Tuav txhob raug neeg xwb na. Seb txhauj yam na. Ntxhab nws tsis yog los rau hauv, nws los saum no ces nplawm na, nws los qhov no ces nplawm na. Koj cov txhauj los los? Koj mam ua laib xwb. Kuv hais tias yog thauj cov yas hauv no tas no tsa ntxim laib no. Muab cov yas thauj tas tsa laib na. Koj tsis nco qab koj tis hauv av as. Kuv hais tias muab hlua khi sawv daws rub. Cas tsis muab tsis toom cov roj hauv toom los? Qhov no ze heev. Nyias cwj nyias cov xwb sim no na. Tej yig hnab twb tsis tawg. Los no tsheb ntxeev thaiv kev phaj kav khawb kev mus. Kuv tias qhov no yog phaj kav khawb na. Qhov no twb khawb lawm ces nws pob zeb khawb lawm na. Phaj kav khawb txoj saum no mus no yooj yim dua na.